credu os dyn ni'n cael y 3 pwynt heddiw, bydd yn penderfynu season ni os dyn ni'n aros i fyny neu ddim. Mae'n hanfodol o bwysig, dim yn unig i'r tîm ond i'r clwb i sicrhau bod ni'n aros yn y rhingrau genedlaethol. Mae mor dyn yn y gwylodion a yr unig beth da ni angen i ni ddod yma heddiw ydy 3 pwynt. Gary Lewis, Mitchell yw hwn, sganddo fe'r cyflymder, Mitchell mae'n mynd i bod ffyrau, Jackson a dyma'r gyfle, oddi ar y llinell, Bodman, wel o chenid y ryddad. Cornel, Darren Thomas, ac Austin yn codi peniad da. Wel, Davies, gwarchod y postyn. Owain Gwynedd. Austin yn canfod Darren Thomas, cyfle fan hyn, Thomas a chwip o ergyd, 38 o funudau, a Llangefni ar y blaen. Ac roedd e dan bwysau, a Thomas, a digon o bwer yn ergyd, yn rwydo. A dyna destun can a dawns i'r una sydd wedi gwneud y daith i ganolbarth Cymru. Bodman ar tafliad. Y gyfeiriad, yr asgell, Austin i hwn. Chydig bach o flerwch. Austin yn mynd i chalu. Odi wir, cyfle i groesi. Chris Jones, arbediad campus gan Meliner. Llangefni'n dangos i Danedd yn yr ail funud o'r ail hanner. A Chris Jones a thechneg anodd yn cadw ergyd yn isel. Wel, dyma gyfle i Caersws, mae'n dod i hennill i Andy Davies mas i Mitchell. Unwaith eto'n Dreinen, os cyfle i groesi'r tro yma. Slater! Slater yr eilydd, yn rwydo, gol dda, 73 o funudau. Pum munud yn weddill o'r gêm. Cio i Llangefni. A Bale Letraws yn ei hagor i. Chris Jones. O, dyma Darren Thomas. Thomas, wel, dyna gyfle i gipio'r pwyntiau. Do'n ni'n dibynnu ar y tair yma. Do'n edrych ymlaen am y gêm ebyn Bangor a wedyn Gaernarfon. Ella ebyn hynna fyddwn ni saff. Y peth pwysig heddiw oedd ddim i colli ac mae'n 2 gêm i'r ôl fan ac gobeithio fydd ni'n aros fyny.